Institutu Nasionál Saúde Públika hamutuk ho PHD hala'o briefing ba parseiru sira ne'ebé durante ne'e fó formasaun ba pesoál saúde sira, tantu iha nasionál no mós munisípiu sira. Atividade briefing ne'e realiza iha salaun INSPTL, Comoro, Dili, sesta-feira, loron 14 fulan Jullu tinan ne'e. Prezidente Institutu Nasionál Saúde Públiku, Merita Monteiro, esplika ida-ne'e hanesan enkontru kontinuasaun ne'ebé halo ona iha semana hirak liubá, no momentu ne'ebá konvida parseiru implementadór sira no atividade balun uza orsamentu ne'ebé suporta husi Governu Austrália, PHD, no parseiru implementadór sira seluk. Enkontru loron ohin ne'e hanesan enkontru kontinuasaun husi enkontru ne'ebé mak ami halo iha semana hirak liubá. Tanba momentu ne'ebá ami konvida parseirus implementadores sira ne'ebé ke implementa atividade balu, utiliza orsamentu ne'ebé ke suporta husi Governu Austrália, liuliu husi PHD, ne'ebé sira mós engage ho parseiru implementadores sira seluk, hanesan, por ezemplu, UNFPA, Marie Stopes, PRADET, Malu Timor. Entaun, iha enkontru loron ohin nian, ami konvida fila fali sira hotu mai atu sira bele halo esplikasaun kle'an liután kona-ba atividade sira ne'ebé maka sira halo, em termos de apoiu ne'ebé ke sira suporta mai Ministériu Saúde, liuliu mai Institutu Nasionál de Saúde Públika. Hanesan sira baruk halo programa de formasaun ou treinamentu ba pesoál saúde sira iha nasionál no mós ba munisípiu. Entaun, ami konvida sira para sira esplika com detalles, sira bele aprezenta sira-nia dezafius ne'ebé ke durante ne'e sira enfrenta durante prosesu implementasaun iha terrenu, hamutuk ho ami-nia jestores hotu iha institutu. Entretantu, Country Director Marie Stopes Timor-Leste, Maria Amélia Barreto dehan, parseiru PHD halo ona enkontru primeiru hodi fó introdusaun ba programa servisu suporta sistema saúde. Parseiru PHD, em termos de programa ida ne'ebé Ministériu Saúde no Governu Austrália, Ministériu Saúde liuhusi Governu Timor-Leste no Governu Austrália iha ba haforsa sistema saúde. Ami hala'o ona enkontru primeiru iha semana rua liubá, se la sala, atu fó introdusaun programa servisu suporta haforsa sistema saúde ne'ebé mak MSITL servisu hamutuk ho PHD no organizasaun sira seluk, hamutuk ho mai aprezenta ba INSPTL programas ne'e mak saida, oinsá atu kolabora ho INSPTL, tanba ita hotu hatene INSPTL foin mak estabelese, hodi nune'e se ita bele a par atu servisu ba oin ne'e atu di'ak oinsá. No Celestina Falo, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.